Dans un vaste champ verdoyant, sous la terre douce et fraîche, vivait une petite pomme de terre nommée Patou. Contrairement à ses sœurs, qui aimaient rester bien sagement enfouies dans le sol, Patou était pleine de curiosité et rêvait de découvrir le monde au-dessus de la terre. Un matin, alors que le soleil brillait et que les oiseaux chantaient, le fermier vint récolter les pommes de terre. Patou, excité à l'idée de voir autre chose que l'obscurité, bondit hors du sac et roula loin, très loin, jusqu'à un jardin inconnu, rempli de fleurs colorées et de légumes souriants. En atterrissant, Patou entendit une petite voix. « Oh là là, une nouvelle arrivante !» C'était Carotte Caroline, une carotte aux feuilles frisées et au sourire malicieux. « Bienvenue dans notre jardin, mais attention, il y a un danger. »« Un danger ?» demanda Patou, inquiète. « Oui, le terrible lapin boulon. Il est mécanicien et adore croquer les légumes pour son ragoût. » Patou sentit son cœur battre très fort, mais elle ne voulait pas abandonner son rêve d'aventure. Soudain, un bruit de cliquetis se fit entendre. Clic-clac, clic-clac. Le lapin boulon apparut, une clé à molette à la main et des lunettes rondes sur le nez. « Min, une pomme de terre fraîche, parfaite pour ma soupe !» grogna-t-il. Patou, paniqué, roula entre les salades et se cacha derrière un gros potiron. Le lapin la chercha, reniflant partout, mais Patou retenait son souffle. Heureusement, Tom-Tom la tomate et Poivreau le poivron vinrent à son secours. « Vite, suis-nous !» chuchota Tom-Tom. Ils l'emmenèrent dans un petit tunnel secret, sous une vieille brouette. Là, Patou découvrit un groupe de légumes qui avait échappé au lapin boulon. « Nous formons la résistance des légumes courageux », annonça fièrement Poivreau. Patou, inspiré par leur bravoure, proposa un plan. « Si nous travaillons ensemble, nous pouvons piéger le lapin boulon. » Avec l'aide de tous, ils construisirent un faux ledge géant en terre et en feuilles. Quand le lapin arriva, attiré par l'appât, il tomba dans un grand trou recouvert de feuilles. « Plouf ! Vous ne mourrez pas aussi facilement, » gronda-t-il, mais les légumes avaient déjà verrouillé le trou avec des planches. Après cette victoire, Patou réalisa qu'elle commençait à regretter son champ. Ses nouveaux amis l'aidèrent à retrouver le chemin du retour. Quand elle revint, ses sœurs pommes de terre n'en croyaient pas leurs yeux. « Patou, tu es revenu !»« Oui, et j'ai vécu une incroyable aventure. » Dès ce jour, Patou devint la légende du champ. Chaque soir, les petites pommes de terre se regroupaient pour écouter ses histoires passionnantes. Et parfois, très rarement, on pouvait même apercevoir une certaine carotte frisée lui rendre visite.